Au cœur de l'Afrique, là où les ancêtres observent encore les vivants, certaines histoires ne se racontent qu'à voix basse, parce qu'elles parlent de dons qui ne bénissent pas toujours, de beauté qui attirent autant qu'elles détruisent, et de destins que personne ne choisit vraiment. Celle que vous allez découvrir aujourd'hui n'est ni un mythe, ni une fable pour enfants. C'est l'histoire d'une femme que le village a longtemps méprisée, avant de la craindre. Elle s'appelait Amara. Elle n'était ni la plus belle, ni la plus désirée, ni la plus respectée. Pourtant, chaque homme qui s'est approché d'elle a vu sa vie basculer. Certains sont devenus riches au-delà de leurs rêves, d'autres ont disparu sans laisser de traces. Et aucun n'est jamais ressorti indemne de son destin. Ce que vous allez entendre n'est pas une simple légende, c'est une vérité ancienne, transmise dans le silence. Et si vous restez jusqu'à la fin, vous comprendrez pourquoi certains dons offerts par les ancêtres sont en réalité des malédictions. Dans un ancien village africain oublié par le temps, là où la poussière dorée flotte lentement dans l'air au coucher du soleil, là où les baobabs se dressent comme des gardiens silencieux de la mémoire des ancêtres, une histoire est née. Une histoire transmise par le vent, par la terre et par les silences. Une histoire d'amour, de beauté et de destin. Une histoire qui allait bouleverser des vies bien au-delà de ce village. Cette nuit-là, sous un ciel bleu profond, éclairé par une lune immobile, Amara se tenait seule au centre du village. Immobile, comme si le monde entier avait cessé de respirer autour d'elle. Ses mains tremblaient tandis qu'elle serrait contre elle un sous-vêtement magique, baigné d'une lueur étrange. Une lumière douce, mais inquiétante, pulsant lentement comme un cœur vivant. Face à elle, une vieille femme mystérieuse aux cheveux blancs flottants et aux yeux anciens lui tendit l'objet, enveloppé d'une brume épaisse, comme si elle appartenait à un autre monde. La voix de la vieille femme résonna lentement. Elle lui promit une beauté que personne n'avait jamais vue, mais l'avertit aussi de ne jamais retirer cet objet, car chaque don exige toujours un prix. Puis, sans un mot de plus, la vieille femme se dissout lentement en fumée et en particules lumineuses, disparaissant dans la nuit, laissant Amara seule face à un destin qu'elle n'avait pas choisi. Le cœur d'Amara battait violemment, non pas d'excitation, mais d'une peur profonde, car elle comprenait que ce qu'elle venait de vivre n'était ni un rêve, ni une illusion. Depuis son enfance, Amara connaissait la pauvreté. Elle vivait dans une petite hutte de terre, aux côtés d'une mère épuisée, usée par les années, par les sacrifices, par les renoncements silencieux. Dans ce village, tout le monde connaissait Amara, mais personne ne la voyait vraiment. Les murmures cruels accompagnaient chacun de ses pas. On se moquait de son corps mince, de son visage jugé imparfait. Les rires étouffés résonnaient derrière son dos, comme des blessures invisibles. Amara marchait souvent seule, se déplaçant comme une ombre portée par le vent. Présente, mais ignorée. Visible, mais jamais choisie. Un soir, à la lueur tremblante d'une bougie, sa mère mourante lui chuchota un secret. Une bénédiction puissante liée à son destin, transmise comme un dernier souffle d'amour. Elle lui révéla que tout homme qui l'épouserait s'élèverait vers la richesse et la prospérité. Mais Amara garda ce secret, enfoui au plus profond de son cœur, car Amara ne désirait ni l'or, ni la gloire. Elle cherchait l'amour véritable, celui qui choisit le cœur avant l'apparence. Mais les hommes du village se détournaient d'elle, la craignant comme une malédiction, refusant de voir ce qu'elle était réellement. Alors Amara cultivait la terre en silence, trouvant sa dignité dans le travail simple, sous un soleil levant qui ne jugeait jamais. Le jour du festival des ignames, le village s'illumina de couleurs. Les tambours résonnaient, la joie remplissait l'air brûlant. Pourtant, Amara restait à l'écart,
près d'un feu mourant, observant la fête comme on observe un rêve que l'on n'ose plus atteindre. C'est alors qu'Océsie apparut, marchant lentement vers elle à travers la foule, portée par une lumière douce et une présence apaisante. Lorsqu'il lui adressa la parole, Amara crut d'abord qu'il se trompait, car jamais personne ne l'avait choisi ainsi. Leurs regards se croisèrent, sincères, profonds, et pour la première fois de sa vie, Amara se sentit réellement vue. Ils marchèrent ensemble sous la lune. Leurs pas résonnaient doucement sur le chemin du village. Un lien invisible se tissait entre leurs cœurs. Les soirées partagées autour du vin de palme furent remplies de rires simples, de silences complices et d'une chaleur nouvelle. L'amitié grandit lentement, puis l'amour s'installa. Doux, sincère, sans promesses excessives, sans illusions. Leur mariage, humble et discret, bouleversa le village, mais offrit enfin à Amara un bonheur qu'elle n'avait jamais connu. Rapidement, le commerce d'Océsie prospéra. Les jarres s'empilaient, les clients affluaient, la richesse s'installait. Puis vint la nuit de l'orage, la pluie battante, les éclairs déchirant le ciel. Et au matin, l'absence d'Océsie. Amara resta seule dans la hutte vide, le silence plus lourd que les larmes. Les hommes revinrent, formant une longue file devant sa porte, guidés par la cupidité plus que par l'amour. Certains promettaient l'amour, d'autres la protection, mais tous désiraient la richesse. D'elle, le pêcheur charmeur gagna sa confiance, dissimulant ses intentions derrière des sourires dorés. Devenu riche, Délé s'enfuit avec une autre femme, laissant Amara brisée une fois de plus. Encore et encore, les hommes devenaient riches, puis disparaissaient, pris au piège d'une malédiction cyclique. Épuisée et blessée, Amara quitta le village sous la lune, portant son chagrin comme un fardeau trop lourd. Sur un ancien sentier forestier, la vieille femme réapparut, enveloppée de brume et de mystère. La transformation eut lieu. Amara rayonna, sa peau devint lumière, son corps transcendait l'humain. De retour au village, les hommes tombèrent à genoux, figés par la révélation. Même les plus puissants furent aveuglés par son éclat, sans comprendre le prix caché de cette beauté. Puis, Océsie revint, vêtue d'une tunique blanche, calme, lumineux, comme l'amour véritable. Amara s'effondra en larmes à ses pieds. La vérité fut révélée, l'amour intact, malgré le temps et la douleur. La malédiction fut levée. Le feu consuma l'objet maudit. La lumière s'apaisa enfin. Amara et Océsie quittèrent le village main dans la main au lever du soleil. Car la beauté attire les foules, mais seul l'amour vrai demeure quand tout disparaît.